Phela kuna maNdebele. Besithi kunamaNdebele. Ngibona zviri xilo xin'we. Namhlanje umama ubona simunye. Voko ra tatana Masango. Ngenxa yesandla sakababa Masango nomme akhe. Hi khongela ni sungula. Mama uthi siyothandaza kuqala. Xikwembu lexi nga dlungula. Sibonge noNkulunkulu osibephileyo. Tata yisela hi huma ku kona. Wasihambisa lapha sivela khona. Sadibana kule ndawo. Ta dzunisa Xikwembu. Sazodumisa uNkulunkulu. N'wana a vonga Xikwembu xa Omunye nebonga kwaNkulunkulu. UNkulunkulu ngapha umthande ngakhona. Umama uthi sidibanise umuntu omunye omangazayo. Ni rivala ra munhu. Ongakhethi ibala lomuntu. Wa nuha. Noma uyanuka. U borile. Noma ubolile. Ukubeka izandla. Wa rila. Noma uyakhala. Ukusula izinyembezi. Endla munhu. Akwenza umuntu. Eka hina la hi nga Sonke njengoba sinje. Size singamaranga. Size sigula. Size sinegazi linye. Safika kubaba Masango. Endla vanhu a Wasenza abantu ebantwini. Asithandaze. Umama uthi yena uhlala eMabopane. vona ni ta tshamiselela Mabopane. Wathi ngelinye ilanga ehlele eMabopane. No twa ni vabya. Umama wagula. Hikuva ni ri munhu wu vabya ngopfu. Njengoba umuntu ogula kakhulu. Na siku ra masungulo xikele ka tatana Masango ni vabya. Nelanga lokuqala uma edibana nabaMasango wafika kuye egula. Ta ni khomelela masiku ya Ubaba Masango wamxelela iinsuku zokuphila. Manje swilo swo vabya swi suke ka mina. Into yokugula isuki kumama. Ni fana na glasi leyi nga crackeka. Umama ufane neglasi enecrack. Glasi ya wena crack yi khoma kahle. Iglasi ecrackileyo uma ingeyakho uyiphatha kahle. Wa loko u nga yi khoma blind yi ta fayeka. Uma ungayiphatha blind yophuka leyo glasi. Manje munhu wa ku kombeleriwa masiku njhani. Umama njalo ucelela iy'nsuku. Baba Masango hi sele Germiston. Ubaba Masango wasiye Rama. A hi siyela tatana na manana. Wasishiyela ubaba nomama. Vana vona hi fanele hi va khongerisa. Labo nabo kumele sibathandazise. Va vona va ri kona. Uma sibona bekhona phakathi Va kwethu. vona va ta va ta hi khomela. Uma sibona beza bazosiphathela umsebenzi. Vana va vona hi sele na vona. Njengoba singabantwana babo sisele nabo. UNkulunkulu. Xikwembu xi va nyika matimba. UNkulunkulu abapha amandla. Sala kusuhana kusuhana. Sala nezintandana usizi. Sala ni vona vona vo tala un'wana u khomela loyi un'wana u khomela. Usala nalabantwana omunye udonsela le omunye udonsela le. U kombisa matimba na mandla. Mama uthi siqalisa ubaba nomama amandla. Xikwembu xi va nyika dzovo ro saseka. UNkulunkulu abanika imbeleko enhle. Bobula swisiwana swa tatana. Yokubhebhula iy'ntandane zababa Masango. Hi rhandzile Xikwembu. Sithandwe nguNkulunkulu. Un'wana na un'wana wa swi vona ku rhandzile Xikwembu. Omunye nomunye uyayibonela ukuthi uNkulunkulu umthandile. Tatana u rhandzile Xikwembu. Nobaba naye uthandwe uNkulunkulu. Sala na swisiwana swa Ukuthi asale ney'ntandane lapha emhlabeni. kurisa swisiwana swa tatana. Akhulise iy'ntandane zakababa Masango. Swisiwana swa tatana. Abhebhule iy'ntandane zakababa Masango. Asithandazeni. Ehlele eMabopane. Mangala hi norho tatana Masango fika ka mina. Kwafika iphupho kufika ubaba Masango kuye umama. Hina hi tshama sweswi ya aka mina. Asihambe manje siye kwaMinga. Na vito leri va nge mina a ni sungula ku ri ka norho. Umama uthi lelo gama okuthiwa Minga bekaqala ukulizwa ngephupho. Ni ku baba ni nga ni nga koti ku ya ka mina mina na vana. Umama wathi ngeke ngikhona ukuya kwaMinga ngiyagula. A swi ri ku fika ka mina. Ubaba wathi uma ufika kwaMinga uyosinda. Ndhawini lowani va ni hoxela xa vhele. Umama uthi beza la begijezwe evenini. Ni nga koti na ku famba. Angakhoni nokuhamba. Ni tivi ku ri ni ya ka mani. Angazi nokuthi uya kabani. Ni vona boti yi tsariwa ni ku Minga. Umama wabona ibhodi ibhalwe ukuthi Minga. Leyi khona hi ta nghena ka mina. Bajika laphaya bangena lapha kwaMinga. Ya nghena ndlwini yin'wani. Bafika bangena emzini womuntu. Babaqosha. Ya nghena ndlwini yin'wani. Bangena komunye umuzi. Loko yi fika yi nghena ndlwini. Uma bafika bangena endlini. Byela driver mina ku yi nghenisa vhele leyi yi nga tshama hale. Umama wathi kudrayiva faka le veni ejardini ingahlali ngaphandle. Vanhu va hi vona va ta ku hi tiva mara. Abantu mabasibona bazothi labantu siyabazi kanti asibazi. Manje loko va tshika va ta vona ku ri lava va ta hi hlongola. Uma ungabayekela beze lapha bazobona umama uthi uyagula babaqoshe. Va Vanhu lava va hi hloma leyi nini. Umama uthi babaqosha ngempela labantu. Va hi heleketa ka hosi. Babaphekelela enkosini. Yi hi tlelatlela kona. Bafika lapho balala khona. Days la vunharhu ni hola. Amalanga amabili, elangeni lesithathu umama waphola. Hosi loko yi fika. Inkosi mayifika. Twa ku ri a hi tivi hi ta lava ndhawu. Yezwa ukuthi bebezile bazofuna indawo. Ni vona ni vutisa vanhu lavani loko na xeweta hosi u ri yini la ka mina. Umama wabuza abantu bala kwaMinga, wathi umuntu mayibingelela inkosi uthini? Va ti u ti Ndabezitha. Bathi kuye, bathi uthi Ndabezitha. No tshama kahle. Umama wahlala kahle. Loko hosi yi fika yi ta yima kahle ku Ndabezitha. Uma inkosi ifika azokwazi ukuma athi Ndabezitha. Loko hosi yi fika. Makufika inkosi. Yimi hi ku hatlisa. Umama uma masinya. Yimela va ku ri Ndabezitha. Athi ufuna ukuthi Ndabezitha. Hosi, hey. Inkosi yathi hawu. Hlala phansi. Dula fasi. U tshama ngo loko ni munhu wo khongela Xikwembu a yimela munhu wo fana na mina. Uke wambonaphi umuntu othandaza uNkulunkulu amela umuntu ofana nawe? Kona lipfumele ntsena. Lelo lizwi lelo uvalo wathathazela. Twa ntsena marito la vulavulaka yini. Wezwa la mezwi aphuma emlonyeni wenkosi. Hosi lowu wa titsongahata. Ule nkosi lena izithobile. Tsoka hetela xin'we xo fana na mina. Ithobela umuntu ongaziswa ofana nomama. Lani wo fana na mina. Utikilayo ofana nomama. Sungula ku khulumela mina. Mama wathathazela manje. Yes. Ni funa Wathi nilaba yini? lava ndhawu yo tshama. Umama wathi sifuna indawo yokuhlala. Famba ya le hofisini. Wathi hambe eofisini. Ina le hofisini ni nga se fika hi le hosi. Umama angakafika eofisi, inkosi nayo seyilandela. Nghena ndzeni ka hofisi. Yangena eofisini. Teka vaphelo ta vuvaki. Yathatha iphepha yabhala masinya. Ka ma ka ma Uyathi hambani kamalamulele. Loko lu huma laha le ku. Ethukile. Lorile ne. Umama uthi uphuphile. Uyabona ku Xikwembu xi rhumerile. Uyabona uNkulunkulu kufike yena kuqala. Yes, wabona ku swi ka swilo swi endla ku hosi imihlolo. Zonke ezenziwa inkosi mihlolo. Loko ni kuma ndhawu. Umama wathola le ndawo. Indhawu lapha sithandaza khona ni ka ku izihlahla. Ndhawu leyi hi khongelaka ka yona a ku ri mirhi ntsena. Yimi muti wa ku tala wa ku tshova mukhuku la. Manani va ri hi vona munhu wo sungula la nga fika aka mukhuku lawani. Manje isihlahla lezi lezi ziziningi kakhulu. Mirhi leyi a yi ri lawani a yi tele ngopfu. Chava no ku tlhave mini ka manongo ngizobona nyoka. Manani va chava na ku humela handle nhlekani, va chava ku ri va nga vona nyoka yi hindza la. Vathi le ka nkosi mo phela khona le zanzi. Le hosini va ku n'wi nyikeni kwale hansi kwale. Na sangoma swi tsango nyanga ka kwala hina mhaka na yena. U ta ya a tshama na swangoma laphaya, zimsilinga sina ndaba na. Fanele u tshungula n'wansati a khomile sekete. Khona ni ke na vona unjani umuntu wesimame abambe isekete athandaza. Kambe kwale u ta swi vona. Akayi khona la ehlala khona mzazibona. Vula vana va vanhu. Kuyisizi bantu benkosi. A ni tsakangi na va hlomula. Umama akakajabuli unesizi. Ta vona leswi. Mama bekangazi ukuthi bayethunywa uyobona lokhu. Wathi n'wana loyi a vulunga ku ta yena u na nhlahla. Niyazi umntwana obulungisileyo onenhlanhla kakhulu. Manje hi kuma ndhawu. Umama uthi iyatholakala ke le ndawo. Tatana wa hina a ci a ta lawa. Umama uthi ubaba wethu athi weza kule ndawo. Wa hina a ci va ta lawa. Nomama wethu mama athi beza kule ndawo. Vona ndhawu ya hina ku. Beza bazobona le ndawo lena ukuthi injani. Loko va suka lava va endla. Uma besuka lapha babuyele ekhaya. Tatana a ci a ku Ubaba athi wabiza umama. A ku endlela ndhawu leyi u leyi vatisa. Wathi soyenza le ndawo lena masinyane. Awana u na vutomi. Njengoba nanku impilo ayikho kuwe. Xana ndhawu leyiwani hi yona yi ku endla ku u Bathi singabi nempilo. Ku pfula ndhawu leyi u ta kota ku khongela. Umama uthi ubaba wathi senze le ndawo masinyane uzokwazi ukuthandaza. Kasi ku khongela ku nyika vanhu vutomi. Kanti ukuthandaza kunikeza umuntu impilo. Ku bonga kakhulu. Manani bakhensa ngopfu. Maria na Joseph va suka lezweni lapho va tlhela khona. Maria na Josefa va sukile etikweni ra ka vona la va tshama kona. Ezweni la kuvo. Va ya etikweni ra le Bethlehem. Va balisa magama. Va ya va ya tsarisa mavito ya vona kona. Ya bonga kusuka eJohannesburg. Manani va ya bonga kusuka eJohannesburg. Hi tlhele eJohannesburg. Hi ku ri va tshamile eJohannesburg. Hlanganisa ka hina ni nga xi. Leswi hlanganisa ku va va nga sazi. Lawani vanhu va vulavula Xitsonga. Mama va fika va khuluma Xitsonga. Xitsonga xa deep. Yena va khuluma Xitsonga. A xi twisisi. Mama nga zwisisi. eJoni. Ngoba ukhulele eJoni. Manje ngibonga tatani Masango na me ana. Mama ubonga ubaba Masango noMeana. Banganenda kurentanta. Abamenza ukuthi azofika kuleli zwe leli. Ati kwenda kare. Ezweni lakubo. Hambe ngari tukora kayi. Noma ingasizwe lakubo. Machangana kayi. Amachangana la ngokubo mama. Noma bangamboni. Lokukhongela abana bakubona. Uma uthandaza abantu abakubona. Bona ndawo. Bakubona ngemuva. Isikhathi solakho bakubona. Bathatha isikhathi eside ukuthi bakubone. Abathi kukulwenza yini. Abazi nokuthi wenzani. Hapha. Noma uyahlanya. Awuteki kahle. Noma uthathi kahle. Bona bathi kuma bali right. Bona bathola bakahle. Bakubona u-wrong. Wena bakubona u-wrong. Kuphela lokukhombela indlela. Kuphela lokubamba indlela kaNkulunkulu. Uzomangala base babuya. Uzomangala babuyela kuwe. Manje nibeka ngopfu tatana achi. Mama uthi ubeka ubaba achi. Mama uthi uyokhuluma leli gama azayo kulala. Mina abuhlobile jami. Umama uthi empilweni yakhe. Akazange ahlangane nebishop emphatha kabi. Eke yamphatha njengobaba. Mama uthi bekagula. Ubaba ayehlanyuka nokugula kukamama. Acelele umama izinsuku. Waze wazobona lokho akubonayo namhlanje. Ngenxa yemithandazo akangapheli inhliziyo. Wacela ubaba Masango nomnyama. Arikona muthwali. Ahanye. Atati bakumitirela. Mina musilisibotsha. Mama uthi yena uyisiboshwa. Mama uthi yena umathingilana. Bamqashe ukuthi atingile izijarida zomthandazo. Mama uthi ungumRoma. Sebetona bathi ngababili ababili. Mama uthi ke mRoma uhamba utsamaya le munhu. Ufamba na Xikwembu. Xa tatani Masango na manana a. Ngempela mangifika la. Intiyiso lekwafika. Wafika. Tatani bafika. Bathi selina nayo insimu yakho. Baku nsimu ya wena yi le. Ulime. Urima. Utshale. Ubyala. Uvune. Utshovela. Indawo yakho. Ndhawu leyi va ku ya manana. Umuntu babakhulu bakhona manje. Manana va tatani un'wana u vulavuri sweswi. Akusiyo indawo yomuntu. A ku hayi ndhawu ya munhu. Indawo yoNkulunkulu. Hi ndhawu ya Xikwembu. Siyambona ukuba nomama bahambile. Ha vona tatani na manana va fambile. Indawo yakaNkulunkulu. Ndhawu leyiwani ya Xikwembu. Lapha kwaMinga. Lawani ka Minga. Yebo, Mathingilani ukhona. Mathingilani ukhona. Siyakhela bantu bakaMinga. Hiyakhela vanhu va ka Minga. Bantu balizwe lonke. Vanhu va tiko leriwani hinkwavo. Basale bathandaza uNkulunkulu. Va ta sala va khongela Xikwembu lexi hanyaka. Endzeni ka ndhawu leyi. Zikhona izindawo ziyakhethwa. Tindhawu ti kona ta hlawuriwa. Indawo zonke. Hayi hinkwato ka tona. Indawo ethandwa uNkulunkulu. Ku na ndhawu yo rhandza hi Xikwembu. Ukuhlala kuyo. Xikwembu xi lava ku tshama kona. Hayi zonke zonke. Hayi tindhawu hinkwato. Manje ke ngaphila phila. Manani va ri va hanya hanya. Lana sivule lesonke. Loko ku pfuriwa kereke leyi. Bengakhulumi. Manani va nga swi koti ku vulavula. Angiyazi bengingene yini. Manani va ra va nga tivi ku ra va nghene yini. Angiyazi ngibula yini. Va ra va tivi ku ra va dlaya yini. Mhlana ngifika lapha kuMinga ngizobona lesonto. Siku leri va fika ku la ka Minga va ta va ta vona kereke leyi. Bathi ngena ngapha emva ngapha. Va ta ri va nghena hala ndzhaku. Bahluleka kungena. Va tsandzeka ku nghena. Badraya ngaza ngapha ngapha. Va draya va ta hala. Mangifika phambili. Loko va fika hala mahlweni. Ngingavuli lo mnyango. Va nga si pfula na nyangwa. Umuntu wangihlebele endleleni. Munhu a kwa tindleveni ta vona. Ufuna la. U lava yini la? Ungangeni kule ndlu. U nga nghena ndzeni ka yindlu. Ubani wena? U mani wena? Zamola kanyimpu. Famba u ya xava nyimpfu. Utlhave ngikupile. U tlhave nyimpfu ku sungula. Khona ungene ka U ta nghena ndzeni ka ndhawu leyi. Yale kusuka thapelo kwa. Manani va kombela xikhongelo ka vanhu va Xikwembu. Mama Masango nomela. Xikwembu xa tatani Masango na manana a. Lethe kwale ndawo. Xi tisa manani la. Ngikuthakathaka. Manani va sogola. Ngikuthakathaka ngihamba ngiyamanga. A ku sogoleni va hlamala. Ngazwa kulinye ilanga ukuthi phuma ekhaya. Manani va twa siku rin'wana va ku huma u ya country. Angizange ngiphendule. Azange va hlamula. Ngagibela imoto ngaphuma. Va khandziya movha va famba. Country. Va ya country. Sapho yindawo ngapha. Va ya hala ndhawini yin'wana hala. Angikwazi ukuthi ukhulu. Va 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 ku tivi ku ri le kwihi. Sasebenzisa ingqondo. Va fika va yimisa golonyi. Ampolifana naseMabopane. Ndhawu ya kona yi fana na le Mabopane. Umuntu athi kimi. Munhu a ku ka manana. Bona la kume khona. Wa vona la u nga yima kona. Wakha elinye isonto. U ta aka kereke yin'wana. A va tivi ku ri xilo xo fana na vona no hela va herile. Leswi va swi tivaka a va swi tivi manana. Loko u nga se ya ka kereke u nge yi helo. Manana va kombela xikhongelo, a va na lexi va xi vulavulaka. Manana va loko va hlamela va vona va yisiwa kun'wana, va ri hi le Phafula. Loko va fika Phafula va twa munhu u gongondela mukhukhu. Tindlela leti a ti hambana, va ri wa vona ndlela leyi ya Phafula. Ku huma tatani Masango va khome hamula va belela mukhukhu lowu, va vitana manana, va ri a ku nga si va nkarhi wa wena. Kepha izulu liyakhala, tilo ra rila. Hi vanhu lava va tin'anga lava va le Phafula lava hetaka vanhu. Wena u ta tshama ku ri vanhu lava va Xikwembu lava loko va fa vo tala va file a va nga si tiva rito ra Xikwembu. Lava va katekile hi ku ri va ta va na ku kateka, hikuva u ta va dyondzisa ku ri atilweni ku ngheniwa njhani. Manani va kombela xikhongelo, manani a va vulavuli ngopfu, manani va hlamala va vanhu fela va kombisiwa swilo swo tala, a va tivi ku ri va ta endlisa ku yini. Xikwembu xa tatana Masango xi nga va cukumeta, Xikwembu xa manana Ana xi nga va cukumeta, Xikwembu xi nga yi swidyoho, va ti tiva ku ri a va lunghanga, na milandzu ya vona yi tiva hi vona, hinkwaswo swi tiva hi vona. Xikwembu xi va khomela, xi va nyika ntirho wa vona xona, xi va tirhela, va ta nghena matilweni. Manani va ri ta tlherisela ntirho, va vonga marito mambirhi lava nga wa vulavula, va vonga ku va kona ka mina. Ka mina a ku tika. Loko u khongela u fanele u hlangana na miringo. Loko u khongela u nga ri na miringo, hayi xikhongelo xexo. Munhu un'wana a fika laha a ku pfala gede, a ku na yena u xave goloi, hikwalaho va pfala tigate. Va ta ku yini va nga pfali gate? Loko u xava ndhawu u pfala gate. Un'wana a ku hi ta ku tekela ndhawu leyi. Why wena u lava ndhawu leyi kulukumba swona? U ta endla ni yona? Hi ta yi teka ndhawu leyi. Manani va ri va kwala va khongela, va miyela. Loko va fika laha ka mina, a ku fiwa everyday. Vanhu va la ndhawini leyi a va ti dlaya, u ta va munhu u ti dlayile, va ri munhu u ti dlayile. Manani loko va fika laha ka mina, vanhu va kona a va dyiwa hi tingwenya siku rin'wana na rin'wana, va ri munhu u teka hi ngwenya. Hi mpela hi pfuka hi fika ndhawini, a hi tivi ku ri ku endlisa ku yini, a hi tivi tatani Masango na manana va endla yini. Mamani loko va fika va tatani un'wana u ri ka vona u ri a ku na munhu u la vonaka mintirho ya wena la. Loko va holovela ndhawu leyi, u ri a ku na munhu la vonaka mintirho ya manani leyi a yi endlaka. Tingwenya ta ha dyi vanhu ni vanhu a va ha ti dlayi. Manani va chuha loko munhu a vulavula. Vanhu va le handle va ta lwa na wena, mara ntiyiso va yi vona. A va lavi ndhawu ya mhaka ya straight. Ntiyiso a yi lavi hi munhu. Xisiwana. Manani va vana va buti na vomalume na vo tata muhulu wa vona va kona. kona. Na ku hava xo hi nchumu. Va ri nna murisi ni ta chava yini? Ni ti vita ka Jehovha, Xikwembu lexi hanyaka. Xikwembu xa hanya. Na ka wena Xikwembu xa hanya. A hi amukeleni Xikwembu hi xilo xin'we. Mintirho ya Xikwembu ha yi vona. A nga kona laha vonaka a nga voni ku Xikwembu xa hanya. Xikwembu xa kota masangu xi katekisa. Xi hi katekisa hinkwerhu. Xikwembu xa kota masangu xi katekisa. Xi katekisa na manana na tatana. Sizongena embelekweni. Hi ta nghena endzeni ka mbeleko. Va hi bebula. Manani va ri va hetile. Manani va ri va vonga ngopfu nkhuvo lowuwani. Nami ngiwubonile. Loko manani va wu vonile na vona. Ngithi ngeke ngiwubone. Manani va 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 nge voni nkhuvo lowu. Manani va ri va chava va khoma hi stroke. Lamalanga sengiyathuka. Masiku lawa manani va chava. Nga ku xi la ku vuya. Ngicela uthandaze ngiphinde. Manani.